қанша жыл бокспен айналысып жүрсіздер? Асеге айтыңыз, Асеге ең көп айналысқан жасы 30-да қазір. Өзіміздің қариямыз. Мен 2005-те басталған болатын боксты. 2004-те Бақтияр Артаев ағамыз олимпиада чемпионы болған. Содан кейін қызығушылығым ашылып, сол бокспен айналыстым. 2006 жылы бір жыл перерыв болды. 2011 жылы перерыв болды. Өйткені ентіға дайындалдым. Ентіға? Тамаша, 2005 жыл бокс болды. Туыры мен үшуді бастаған кезде бастапсың. Содан кейін осы уақытқа дейін әлі тоқтаған жоқ, айналысып келеттім. Бір 18 жыл болып қалды деймін айналысып. Тамаша, 18 жыл. Нәтижесі мінекей алдарыңызда, достар.